Tuzong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. Mah cucun a rak ngai te lai ding vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh timi te kha van chim ṭhan kha ka van duh. Bawipa nih khuaruahhar a zaangfahnak cu nan cung cio ah phakter ko seh timi te kha van chim tak van duh i tu zong Bawipa na kan zaangfah i kan rak chuak kho ṭhan i cucu kan hnu zarh i Bawipa nih a kan chimter i cucu a kan chimtermi chung tete ah khan zei kan ti la a van hngalthiam lo deuhmi kan ti lai cu. Cun Baibal ca zong kha khi zei kan ti lai a rak rel deuh lomi zong kan si ko lai. Mah cucun Baibal ca a relmi kan van si ko hmanh ah khan Thiang Thlarau nih a van kan cawnpiak lo ca khan kan van hngalhthiam lonak tete zong kha an hung lang. Cucu kan lungthin tete zong kha Bawipa duh a dawmi hna zong nih lungthin tete kha kan langhter i mah cun Bawipa duhnak a van hngalthiam lo deuhmi zong nih khan i lungthin ruahnak te zong kha kan van langhter i mah cucun ka duh tuk vemi cu kan hngalhthiam lomi tete kha lungthiang te i ei halnak a si ahcun cucu a ṭha taktakmi kha hong si. Cute cu ka van duh tuk vemi si. Kan theih lomi le kan hngalh lomi tete cu i kan rak chim tikah khan cucu thil ṭha taktak kha hong si ve ko. Sihmanhsehlaw i theih duh hngalh duh i biahalnak khi cu i khuaruahhar in a ṭha i chimh le chimh le i cawnpiak zong kha a van nuam tuk timi te zong kha van chim ta zong ka van duh. Cun asinatein zei kan ti lai, theih duhnak lungthin he a van si lo ah khan cun cucu i lehnak tete i chimhnak tete zong kha san a hung tlai hnga lo timi te zong kha van chim ta zong kha ka van duh ṭhan. Cucaah cu kan hnu zarh ah Bawipa nih a kan chimter i cu kan sining bak in a kan chimter tikah hin biatak hi zei kan ti lai, biatak hi tampi a chimtu kan um ko. Sihmanhsehlaw biatak hi kan sining he a chimmi hi kan van um lo tikah hin hi tikah hin ngaitu zong nih khan kan van i harhnak tete zong kha hong si le makhat tikah khan biahalnak te zong kha hong um. Kan hnu zarh ah biakam hlun kha biakam hlun ka rak chim i biakam hlun hi kan van pemh lo deuh caah kan van hngalhthiam lo ca te ah khan cu bang te hna cu biahalnak te zong kha a hong um i cu zong cu biakam hlun sining a van chimtu tete kha nan van khat ngai ko hna na te nan van khat ngai ko hna i cucaah cun hitihin khate kha kan van theihthiam lomi te kha kan rak chimh hna lai i Vei ah nan biahalnak te zong kha Israel mi zong ral an do, Bawipa nih ral doh a fial hna i a umpi hna timi tete zong kha kan van chim hna i a umpi hna i ral teinak zong khua caan ahcun Bawipa duh ning an nun si ahcun ral teinak zong kha Bawipa nih a pek ko hna timi tete zong kha nan rak rel i cu tete zong cu nan van langhter. Biakam Hlun zongah ral doh pei um ko cu tiah nan van ti. Sinate khan kan hnu zar kan rak chim ah khan ral dohnak te Bawipa nih hin Biakam Hlun cu chunglei chunglei ral doh si loin lenglei ral doh kha rak fial hna i cu a doh a fial hna tikah cun a umpi taktak hna. Asinain makha zawn ah khan a umpi hna nain Bawipa nih a fialmi hna an sinain makha zawn te khan rak thei deuh u law ti ka van duhmi cu Israel mi hna kha Biakam Hlun ah khan Bawipa nih ral doh lenglei ral a dohter hna i Kanaan ram a kamhmi hna umnak ah khan lenglei in ral do a fial hna nain a umpi bak hna. Nan thinphang hlah u, keimah nih kan dohpiak hna lai, kan bawmh hna lai tiah a ti hna i asinain makha nan van cucu nan van theih i nan van chim, asinain nan van pemh chih dingmi te cu Bawipa nih a fialmi ral doh hmanh ah khan. Zeidah um ti si ahcun nan van pemh a hau dingmi cu Bawipa bia an ngaih lo tikah Bawipa duhning an nun lo tikah khan an ral hna tu nih dawh an hrem hna kha an ral hna tu nih an tei hna kha khakha kan pemh hrimhrim dingmi a biapi tukmi Bawipa na ral doh fial hna um ko tinak khan Bawipa bia an ngaih lo si ahcun ral an doh tikah an sung tampi an thi ral kut chung an um an hrem hna sal an tang timi te hna kha van pemh hau mah kha a biapi tukmi si mah kha bakam hlun ah kan theih tuk a haumi kan pemh hrimhrim a haumi cucu biakam hlun cu zei kan ti lai cu ral dohnak cu Bawipa nih a kan hrawhpiak cang ee tiah khan ka rak chim i ha ca ha timi te hna kha kan rak hlo kho rih lo ee tiah ka rak chim. Cucu biahalnak kha nan rak tuahmi cu zeidah si ti si ahcun biakam hlun zongah khan i zei kan ti lai ral do um ko Bawipa nih a fial hna i a um ko ee ti te hna nan ti mah kha nan van chim kha a van i tlai dih ko hna Israel mi ral do um ko tiah nan tim pawl kha a biapimi cu kha zawn ah khan kha bantuk i raldoh kong a um ko tiah nan van chimmi biahalnak pakhat ummi cu zeidah si ti si cun khuazei ah dah a hrawh timi te kha a biapi tukmi cu a hung si i khate kha kan theih hau. Israel mi hna kha ral an do phunphun in miphun khan rak i do i cucu lenglei in ral dohtermi hna an si. Cucu Biakam Hlun ṭhiamṭhiam ah profet Isaiah nih a chim i cucu fiang tein a chim. Profet Isaiah a ngan pahnih chungah khan va zoh law a hme pakhat a hme pakhat in panga chung kha va zoh hmanh law cucu Siangpahrang Jesuh a rat lainak kha a chim bak ko. Cucu nan van theihthiamnak ding a mu. Profet Isaiah te nih a rak chimmi a ngan pahnih a hme pakhat panga kha va rel hmanh u va rel hmanh u law khakha zawn ah khan fiang tein nan hmuh khawh lai. Mah cucun Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna si cun nan hmuh khawh lai. Mah cucu khuazei ah dah um rih ti si ahcun Isaiah a ngan pakua ṭhiamṭhiam khan pakhat in pasarih ah khan kha Jesuh siangpahrang i a rat lainak kha a chim ṭhiamṭhiam i kha Biakam Thar tiang ah Luka chung zong ah khan a rak chim ṭhiamṭhiam cu mu. Cucu ṭha tein ruat hmanh u. Hika zawn ah Isaiah a ngan pahnih a hme pakhat in panga chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun mah ti hin chim miphun makhakha va rel te lo te tlawmpal te nan theih khawhnak ding tu ah khan ka van chim lai i a tam lai caah khan te makha zawn te kha rak rel te law Thiang Thlarau bawmh rak hal law nan theih khawh ko lai. Thiang Thlarau nan cawnpiak hna lai. Cucaah kei nih cun tlawmte lawng kan chimh hna lai. Miphun ngan pipi an i siknak cu ti a remh hna lai tiah ti a remh hna lai ti an vainam cu tuhmui ah an ser hna lai i an fei cu namtong ah an ser hna lai. Mi e phunkhat le phunkhat an i do ti lai lo, ral doh zong an i tim ti lai lo timi kha Isaiah nih a rak chim i cucu Isaiah nih a chimmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang Pathian pennak siangpahrang te a si lainak kha a rak chim. A rak chim i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a rak chuah tik a rat si ahcun zeidah si hi vialte hi a hrawh dih. Ka remh dih hna lai tiah ti. Cucaah cun mi kah te pawl zong nih khan an chimnak khong si. Tampi na chimmi zong an um ko lai. Hi vialte hi Bawipa Jesuh ah khan a rak tling bak, a rak tling bak. Cucu ral nan doh ti lai, nan doh peng lai tiah ti ti lo cu. Atu cu Jesuh siangpahrang a rak rat tikah khan cun chunglei in ral a dohtu kan si cang. Khakha nan van thleidan khawh dingmi Bawipa nih a kan hrawhpiak. Bawipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan hrawhpiak dih. Kan Pathian nih khan Biakam Hlun cu ral doh a fial hna. Makha cu nan hmuh hrim lai. Biakam Hlun ah a um cu, a um cu. Jesuh a rat lai na a chimmi ah khan nan van pemh thiam hau. Cucaah cun Isaiah ngan pahnih a hme pakhat in panga chung kha na va rel si ahcun cucun Jesuh siangpahrang a rat lainak kha a pennak a rat lainak kha siangpahrang a si lainak kha cucu a kan chimh cu. Jesuh rak ra i siangpahrang Pathian pennak siangpahrang a rak si ko cu. Cucu a rak chuak i zeiti a pennak cu a dai zungzal lai e a ti cu. A pennak cu miphun hna siknak um ti lai lo e tiah ti a remnak um cang lai ti. Asinain khakha nan van pep ṭhan dingmi cu nawl a ngai lomi hna cu an um la tinak cu. Nawl a ngai lomi hna cu pakhat le pakhat atu bantukin biakam hlun ah ral do um ko tiah pakhat le pakhat ai phorhlawmi hna, Bawipa bia ngai duh lomi hna, Jesuh a zum lomi hna, siangpahrang ai ser lomi hna, bawi ah ai ser lomi hna nih miphun pakhat le pakhat kha an i do ko la. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh ṭhiamṭhiam mi si ko. Sualnak a karh tuk lai i hai thawngṭha a ngan a ngan 24 chung zong khan ti ko cu sualnak karh tuk lai i peng khat le peng khat an tu lai tiah a timi kha khakha Bawipa nih a hrawh dihmi si nain Bawipa nawl ngeih ngai lomi nih an tuahmi si cu. Kha zei ruang dah na do? An i dohnak kha Bawipa bia an ngaih duh lo ruangah siangpahrang le bawi ah an duh lo ruangah an i ser duh lo ruangah an i dohmi si cu. Khakha nan van pemh thiamnak ding nan maw hrim lo timi te hi van chim ka duh. A ruang cu kan pastor pipi hna nih cawnpiaktu hna hmanh nih an i cawnpiak khawh ti hna lomi cu chim duhmi cu nan mawh hrim lo timi te kha van chim ka van i duh hna i van i theihter hna ka van duh. A ruang cu Isaiah nih a rak chimmi kha an chim cio ko lai nain Siangpahrang Jesuh a rat lainak khan chim cio ko lai nain nihin ah cun zei ruang dah ral an doh cuahmah, an thawh cuahmah kan pastor le hna tuak hmanh mu a kan hruaitu hna zei ruang dah an thawh cuahmah? Jesuh kha siangpahrang ah na ser duh lo, bawi ah na ser duh lo, a bia ngaih khan duh lo, amah uknak tang i um kha an duh lo. Cucaah cun Jesuh bia ngai lomi, bawi ai ser lomi, siangpahrang ai ser lomi nih cun an duh lo ning in vawlei kha thil an kalpi a si ahcun he chat i ṭhuat anmah lan si khawh chung cio khan Raldohnak si ahcun raldohnak a phunphun rian ṭuan ko la. Makhatte kha a hong si ko. Cucu nan van pemh khawhnak ding te khan cun a van har ngai ngai. Thiang Thlarau nih van cawnpiak kha hau. Mah cucun Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang te hi Thiang Thlarau bawmh hal tein Bawipa nawl ka ngai ve lai, na duhnak ka cawnpiak ve law tiin Thiang Thlarau bawmh hal tein atu le tu rel lengmang lo ahcun hi pemh hi cu a fawi la lo. Lungthin tak i van pemh ding hi cu a fawi la lo timi te zong hi van chim ta kha van duh. Lungthin dihlak in Bawipa mithmai kawl a duhmi le Bawipa bia, Bawipa cawnpiaknak hi zulh a duhmi, ngaih a duhmi hna, ka cawnpiak ve seh ti a duhmi hna nih cun Genesis Biathlam tiang rel lengmang si ahcun atu kan chimmi hi an van pemh thluahmah ve te ko lai timi te kha van chim tak van duh. Mi hi zawn te hi ka nolh rih ko lai. Biakam hlun cu lenglei in ral a dohtermi hna si caah hin Kanaan ram a kamhmi hna si caah hin hihi Isaiah ṭhiamṭhiam nih atu cu ee tiah a van chimmi atu nai kan van relmi kha zungzal daihnak bawi siangpahrang a rat tik a si ahcun miphun ngan pipi kha a remh cang hna la ti cu a remh cang hna lai tiah ti. Ral dah um ti lo an fei an kha an fei te hna te namtong an vainam te hna tuhmui namtong an ser cang hna lai e tiah ti cu. Cucu Jesuh siangpahrang ai sermi hna mu bawi ah ai ser dingmi hna khakha rak chim tikah cun cucu a duh lo in paoh nih biakam hlun hi Bawipa nih lenglei ral dohtermi hna khan a lak lai i Jesuh bia kha an ngai duh la lo, a bia an ngai la lo, siangpahrang le bawi an ser la lo, an ka nih a chim lai. Siangpahrang bawipa an ti lai, kan khamhtu bawi chuak an ti lai natein a bia an ngai la lo, bawi an ser duh la lo. Cucaah cun he chat tiah pakhat le pakhat i ṭhuatnak, lainawnnak, thahnak, raldohnak phunphun an tuahmi hi a tuahmi vawlei cung mi vialte hi Jesuh a rat hnu ahcun hi an tuahmi cu Jesuh bawi an ser lonak, an ser duh lo ruangah, bawi an ser duh lonak, siangpahrang ah an ser duh lonak, a bia an ngaih duh lo ruangah an cohlan duh taktak lo ruangah an zumh taktak lo ruangah an tuahmi thil cu nawl a ngai lomi hna nih an tuahmi thil a si cu Jesuh bia an ngaih duh lo ruangah an tuahmi si timi te kha van i theihter hna kha van i leh hna ka duh. Cucu a hrawk a hrawh ee tiah kan chimmi cu cucu Isaiah a ngan pahnih a hme pakhat panga chungah nan hmuh lai. Cucun pakhat te nan van theih khawhnak dingah cun cucun kha miphun ngan pipi kha an i siknak cu a remh a remh hna lai. An vainam cu tuhmui ah an ser hna lai i an fei cu namtong ah an ser hna lai. Phunkhat le phunkhat an i do ti lai lo, ral doh zong an i tim ti lai lo, tiah khan van ti. Mah cucu Isaiah a ngan pakua a hme pakhat pasarih kha mah khakha khuaruahhar fimchimtu zungzal a hmunmi daihnak bawi timi kha nan va hmuh la. Jesuh a rat lai na a chim i Jesuh a rat tikah khan cucu a rak tlintermi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hmanh nih a tlintermi kha hong si cu mu. Cun hika zawn te ah kan van zoh rih hmanh hna lai. Jesuh nih thil a tuah lai dingmi nan van hngalhthiamnak dingah cun zeidah van um ṭhan ti si ahcun hi te hi kan zapi tein van ngai hna usih law hi bantukin biahalnak le bialehnak tete van i tuah tikah hin hi bantuk kan van tuah tikah nan van chim tikah hin rak ngai ṭhan lengmang ve u law timi te kha ngai ti lo nan um si ahcun cucu nan chimmi cu nanmah nih khan nan chim sawhsawhmi kha a rak canmi kha zei kan ti lai nanmah zong nih nan lung a tling la lo hi nan chimmi ah hin mu duh paoh i a chimmi sawhsawh khi nan si lai caah khan hi bantuk in biakam hlun a hrawhnak khuazei ah dah um tiah biahalnak ummi te hna hi aw a kan leh ṭhan ko lai cucaah cu kan ngai lai tiah khan ngaih ṭhannak timi tete kha nan tuah hrimhrim ding kha si ko timi te kha van i theihter ta hna zong kha ka van duh. Kha bantuk biahalnak te le nan theih lomi nan hngalh lomi tete nan chim tikah kha bantuk tete nan chimmi kha a ṭha tuk a ṭha tuk. Makha leh tete zong kha a nuam tukmi thil si. Ka duh tukmi si fawn. Cucaah cun khuazei dah hrawh nan ti tikah khan a a kan leh ṭhan lai ca hin kan ngaih ṭhan lai a rak chuak ṭhan lai Bawipa na kan zaangfah lai i cucu a rak chuahter ṭhan lai i zeitindah a chim tim te zong kha rak ngai ṭhan u tim te kha ngaih ṭhan lengmang ding te kha rak i theih hna usih law tim te kha van i chimh hna ka van duh i ka zawn te hin tlawm tein kan van kal rih lai. Isaiah a ngan 54 pakhat in 17 chung kha zei kan ti lai pakhat 54 chung te kha tlawmpal tein kan van chim hmanh la mu. Keimah hrimhrim nih ti na mi cu ka cawnpiak hna lai i ti ṭhanchonak le daihnak ka pek hna lai tiah ti. Cucu ṭha tein van ka ruahpiak hmanh mu. Hika zawn biafang te chimmi hi kan Bawipa Jesuh nih a rak chimmi kha si cu. Johan thawngṭha a ngan paruk a hme 45 khan Jesuh nih a chim ṭhan. Hi profet Isaiah nih a chimmi hi Johan thawngṭha ngan paruk a hme 45 Jesuh nih chim ṭhan cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a chim ṭhanmi si cu. Kan Pathian nih a chim ṭhanmi si cu. Hika zawn te hi kha ka van rel rih hmanh la mu. Bawipa Jesuh nih a van chim ṭhanmi Isaiah nih a chimmi te a chim ṭhanmi biafang kan van ngai rih lai. Keimah hrimhrim nih a ti na mi cu ka cawnpiak hna lai i ṭhanchonak le daihnak ka pek hna lai tiah ti cu kha aa zawn te mu daihnak ka pek hna lai dinnak le ṭhatnak nih an in ṭhawnter lai tiah ti bak cu tuak hmanh u hika zawn te dinnak le vainam ṭhawng papi kha kha khan i ṭhawnnak si ti la lo atu cu dinnak a ti cang dinnak le ṭhatnak nih ti an in ṭhawnter lai tiah ti Bawipa bia ngaihnak khan mu Bawipa Jesuh bia ngaihnak Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak zulh khan te na ṭhawng lai i tiah ti kan ṭhawnter lai i tiah ti cu hremnak le ṭihphannak thlemnak le ṭihphannak in na him cang lai tiah ti cu kha tuah hmanh u. Hlan ah cun i ṭhihpheihnak, i ṭhuatnak, i lehrulnak, hriamnam i ṭhuatnak, i thahnak kha a phunphun a um. Sinain kha vialte khan nan him cang lai e ti. Zei ruang dah nan him lai a ti si ahcun nan thinphang ti la lo ti. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa Jesuh a rak rat tik a si ahcun amah nih khan kan cawnpiak hna la ti cu mu. A kan cawnpiak mi cu zeidah si ti si ahcun dinnak, ha, dinnak, ṭhatnak, Bawipa bia ngaihnak, Bawipa nawl ngaihnak in te Bawipa Jesuh kha a rak cohlang mi mu. Atu cu kan van niam deuh ka ti lengmang mi cu a zummi titi lawng kha kan i tlaih lengmang cu mu. A zummi ah hin tam tuk khi ai tlai chihmi a um cu. Kha ca khan a zummi ti lawng kha kan nih cu kan zumh kan ti tikah cu a dang vialte cu um ti lo cu. Kha ca khan kan zumh ti lawng kha a si hrim lo ee. Cucaah cun hika zawn te na dinnak ti dinnak hika zawn te hin keimah hrimhrim nih na mi cu ka cawnpiak hna lai i ti ṭhanchonak le daihnak ka pek hna lai ti dinnak le ṭhatnak nih a ti an in ṭhawnter lai tiah ti cu. Hremnak le ti ṭihphannak in na him cang lai tiah ti. Ahohmanh nih an in tuk ahcun ti. Hika zawn te ngai hmanh u. Bawipa nih a hrawh cang, a remh dih cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a hrawh dih, a remh dih cang. Miphun pakhat le pakhat kar i rak i dohnak, rak i thahnak vialte kha, vainam i rak i sannak vialte kha a hrawh dih, a remh dih cang i zei ti cang atu cu zoh hmanh u, ngai hmanh u. Bawipa bia na ngaih si ahcun, dinnak i rian na ṭuan si ahcun, Bawipa duhning na nun a si ahcun tiah ti, ahohmanh nih an in tuk ahcun ti cu kha, ahohmanh nih an i tuk ah si ahcun ti, keimah hnatlaknak tel loin a si tiah ti cang. Tuah hmanh u, i tuk i dohnak te hna hi keimah hnatlaknak a si lo ee tiah ti cu. Ha tuah hmanh u mu. Cucu Bawipa bia a cohlang i a zum i Bawipa bia a ngaimi hna dinnak a duhmi Bawipa nih a kan chimter lengmang kha mu. Kha ta ca te khan ṭha tein rak ngai hmanh u mu. Khan keimah hnatlaknak tel loin a si a ti. Ahohmanh nih an in doh ahcun ti an sung lai ti ti cu kha. Mi hi zei ruang dah ti ti si ahcun hi zawn te ngai hmanh u. Ral do um ti lo, a rep dih cang, a hrawh dih cang tikah hin zeidah um ti si ahcun ka bia ngai u law kha dinnak rian ṭuan u. Ka bia te ngai u law mi hi ka dinnak din bu te le keimah ṭih bu te nan ṭhut dir i an dohtu hna an um a si ahcun an sung lai e tiah ti cu. Hi an dohtu hna hi keimah hnatlaknak si ti lo, keimah tel lo in si cang. Ha, keimah hnatlak lo in a si ca hin an sung lai e tiah a kan ti bak cu kha, a kan ti bak. Hika zawn te hin kan van theih dingmi pakhat um ṭhan. Zeidah si ti si ahcun hihi Bawipa bia kan ngaih i ti, kan ngaih i Thiang Thlarau lamhruainak le ti cawnpiaknak kan zulh ahcun ti a kan dohtu an um si ahcun an sung lai e tiah ti cu mu. Khakha an sung lai e tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih a kan cawnpiakmi si. Mah khakha nan van theihthiamnak ding ahcun cun a si ahcun biakam hlun cu ral doh kha fial hna i Israel mi hna nih Bawipa bia an ngaih lo tikah khan, Bawipa duhning an nun lo tikah khan an ral hna kut chung tu ah khan a pek hna i an ral hna nih khan an tei hna, an hrem hna timi nan van pemh cang kha. Nan van pemh cang a si ahcun biakam thar cu lenglei ral kha dohter si ti lo ai. Tuah hmanh u. Lenglei ral kha dohter a si ti lo. Chunglei ral tu doh ding si cang. Bawipa bia ngaihnak khan Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak zulh ding tu khan cucu nan ṭhawng lai i thinphang lo tein nan um lai. Nan um lai i cu bantuk i an i tongh hna si ahcun keimah hnatlaknak ai tel ti lo ca hin an sung lai e tiah ti bak cu kha. Tuah hmanh a si ahcun Lai miphun, Chin miphun hna van zoh cang. A si ahcun. Bawipa bia cu kan ngai maw? Jesuh nih a kan fial lomi cu kannih cu kha tuah hmanh u. Ral do a kan fial maw? Fial hlah. A kan fial lomi pi nan tuahmi cu zeitluk in dah kan sungh chinchin lai. Tuah hmanh u. Makha kan i hngalthiam ti lo cu. Kan pastor hna nih evangelist hna nih ṭha tein an cawnpiak kho hna lo. A duh zong nan duh lo, cawnpiak um ti lo cu. Kha ca khan cucu Hei tuak ko hmanh. Israel mi hna kong na chim ṭung. Biakam hlun kong nan chim ṭung, nan i lak ṭung tikah cun zoh hmanh lo. Ral doh a fialmi hna, lenglei a fialmi hna hmanh kha Bawipa bia an ngaih lo si ahcun siasal te hna an biak tak, anmah duhning khua an sak tikah cun zeidah an tuah? Ral nih an hrem hna si lo maw? An ral hna a ṭhua duh dingmi hna kut chung te hna pek hna cu tuak hmanh u. Nihin a Lai miphun Chin miphun te van ruat ve hmanh u. Nawl cu kan ngai ve maw? Siasal hi sal zeizat dah kan biak tuak hmanh u. Cucu kan chim lengmang ca khan hika zawn te ah kan pial sualnak na kan cawnpiak nain kan zulh ding lam ding na kan cawnpiak lo na kan chim lo tiah nan timi hi hi kan chimhmi hna te voikhat te nan ngaih si ahcun a har tuk lai. Kan chimhmi hna kha rak ngai lengmang u law aw kan rak nunning kan sining vialte kan zulh awk zong hi Bawipa nih a kan cawnpiak ko timi nan van theih ko la. Nan van hngalh ko la. Kha ca khan voikhat te kha nan ngaih tikah khan cucu a dang zong kha ngai lengmang u law Bawipa nih zeidah duh, Bawipa nih zeidah duh lo timi kha nan theih ko lai. Kha kha si ko. Bible ca rel u. Bawipa duhnak tuah nan duh si cun Bible ca zei na sin va tham tiang rel lengmang u. Thiang Thlarau nih ka cawnpiak te si law Bawipa nawl ka ngai ve lai tiah ti u law rel lengmang hmanh u. Thiang Thlarau bawmh hal lang ve bawmh hal lengmang ve hmanh u law Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai. Na kan chimhmi hna hi Thiang Thlarau nih an cawnpiak thluahmah hna lai. Nan tuah ding zong khan cawnpiak thluahmah hna lai. Cucun nan fiang tuk ko la cu. Kha ca khan ṭha tein makhat te zong kha rak ngai u law van ruat hmanh u. Hika zawn te ah hin nihin ah cun zia lam ding zawh ding na kan chim lo e tiah nan ti ahcun nihin ah zeitluk in dah Khrihfabu an sualmi khi ka chim lengmang ko cu. Kan khua le kan ram zeitluk in dah kan sual timi khi kan chimh cawk hna lai lo caah khan Profet hna nih Bawipa nih Bawipa profet Bawipa nih thlahpiakmi profet hna nih an chimmi khi khua le ram an nunning Bawipa duh lo ning an nunning an chimmi khi va zoh u law kan timi hna khi zei kan ti lai ya cucu va ka zoh piak ko hme u. Va ka zoh piak hna u keimah nih kan cawnpiak khawh cawk hna lai lo caah mikhi va rel u law Bawipa nih a thlah piakmi hna profet hna nih an chimmi khua le ram ziknawh a tamnak eihmuar a tamnak sifak ngakṭah an hremnak vialte hna an thawn hawh hna nak vialte khi va zoh law va tuak hmanh u. Kan khua le kan ram kan nunning khi va zoh ve u law profet hna nih an rak chimmi Bawipa nih a chimmi khi va ngai u law va rel u law ka timi khi va ka rel piak u law nan lung a fim ko la cu. Khua le ram ah zeitindah nun zeitluk in dah phaisa coihtu hna nih kan mi zeitluk in dah an hrem hna tiah Bawipa nih a chimmi te hna khi zia kan khual kan ram a tling ve lo maw? Kha nan van ka theihthiam piak nak ding amu tlawmpal tlawmpal te ka van chimmi zong khan nanmah nih hei kawl chom ve u law cucu nan fiang tuk la cu. Tuak hmanh u law atu ahcun phaisa coihtu hna nih tuak hmanh u nan theih ko cu. Let chin tu chin nan ti maw? A phunphun sifak ngahṭah i hremnak a phunphun a tam tuk. Ziknawh einak, eihmuarnak, pumpak in, hruaitu in, biaceihtu in a phunphun chuak. Cucu nan theih dih ko te. Va ruat hmanh u, va kawl hmanh u, kan sining va dot thlep hmanh u. Zia kan khualram kong Chin miphun hna kan ṭhat lonak zian chim lengmang ko te. Va ngai hmanh u ca. Zeitluk in dah ṭhat lonak ah a sang tukmi kan rak si ti khi zian nan chim lengmang ko khi te. Kha cucaah cun cu bang te hna cu van ruat hmanh u. Cun Paul nih a kan chimhmi cu zeidah a si ṭhan te? Rom a ngan pariat chung te hna kha Rom a ngan pariat a hme panga in a hme panga in pakua tiang kha va zoh hmanh u. Mah khakha zoh hmanh u. zeitindah kan zulh awk a si timi nan van thei kho lo si mu. Makhate kha nan theih khawhnak tlawmpal ka van langhter lai mu. Minung lungthin nih a duh ning in a nungmi cu a ti cu a phichuak thihnak ti cu. Tuak hmanh nihin ah minung lungthin nih a duhmi a kan ukmi nih ral an doh thluahmah ko lo maw? Mithah lai nawnnak Bawipa nih phaisa a kan pekmi chaw le va in a phunphun in ral dohnak dothlennak kan ti a phunphun rian kan ṭuan ko lo maw? Khikhi Paul nih a ti ṭhanmi cu Thiang Thlarau nih a ukmi hna cu Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu Thiang Thlarau lam hruainak kha an zulh ti. Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi hna Jesuh nih a cawnpiakmi hna lam kha an zul e tiah a ti. Asiahcun Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi hna cu zeidah si? Jesuh duhnak a cawnpiak hna i Jesuh duhnak kha an zulh. Asiahcun Jesuh nih ral tuk a kan fial lo cu. Nan chawva in mi va that u, lai va nawng u, hriamnam phunphun in caw law i bawm law tawng hna u tiah kan ti lo cu. Cucu minung lungthin nih a duhmi, tuah a duhmi minung lungthin nih minung kha a kan uk i cu tikah cun minung duhnak kha kan zulh kan tuah hna khi cu. Cucaah a phichuak a phichuak cu thihnak tiah a timi kha cu. Ha tuak hmanh u. Cucu Bawipa nih a kan duhpiak a si ṭung lo. Zeitluk in dah Khrihfabu siasal an biak khi nan pemh lo le ko cu. Nan pemh lo le cu. Zohhmanh, Thiang Thlarau lamhruainak zeitik hmanh ah kut thlir um lo cu. Kut thlir um bal la lo. Bible zong nan hmu bal la lo. Bible a um lomi cu nan duh lo tuk ko ṭung kan pal hna zong nih. An duh lo tuk si lo maw? Va hal hna hmanh. Kan pale khi anih anih nan timi khi va hal tuah hna u. Bible a um lo, Bible a um lo an ti khi. Ziah Bible a um lomi cu nan kal kun in kha van ruat hmanh u. Bible a um lomi cu an ti fawn ṭungah ziah Bible a um lomi Khrihfabu ah i hruai si. Tuak tu kha. Thil pakhat khat tuah lai ah kut thlir le minung tam deuh duhnak te hna, democracy kalnak te hna hi khuazei ah dah Bible a um? Bible ahcun Bawipa cawnpiaknak, Jesuh cawnpiaknak bak a zulh lai. Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak bak a zulh lai ti si ko ṭung. Tuah hmanh u. Khah kan pale hna bia kha van ruat tuah. Kan pale hna nih Bible chung bak an ti fawn ṭung. Zia Bible chung um lomi kan zulh kun? Bible ah democracy nan kal la tim ṭung lo. Jesuh cawnpiaknak bak nan zulh lai ti si ko cu a dang lo. Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak nan zulh lai ti bak si. Tuah hmanh u. Jesuh cawnpiaknak nan zulh ṭung lo. Raldo a hrawh cangmi tuah hmanh u. Jesuh a ra lai i anih cu dinnak in a ram uk lai zungzal in ti. Raldo um ti lai lo ti. Amah bia ngaih in amah hrimhrim kha ra lai i amah Pathian hrim kha ra lai i an cawnpiak hna lai. Tiah Isaiah nih a mi cu kha zoh Isaiah nih a rak chimmi kha zeidah si ti si ahcun Johan thawṭha a ngan paruk i a hme 45 khan Jesuh nih profet nih pei a chim ko kha Pathian nih a mi kha cawnpiak hna lai tiah a ti ko kha teh tiah a ti. Jesuh a rak rai a kan cawnpiak bak. A cohlang i a zummi a bia ngaimi a zulmi hna cu raldoh um ti lo. Cucu an ṭhawnnak an ṭhanchonak tiah a timi kha si cu. Ṭhanchonak a pek hna lai e tiah a timi kha si cu. Thinphannak vialte an luat cang lai tinak si cu. An thin a phang ti lai lo tinak si cu. Mi nih an ti hna, an doh hna hmanh a si ah khan cun e ti cu tuah hmanh u. An sung lai ti bak si cu. Tuah hmanh u. Nihin ah cun ralkap te hna hi a kan dohtu ah tiah nan ruah cu mu. A si lo cu nanmah tu nih nan doh hna cu. Bawipa nawl kan ngaih lo ruang a si timi nan thei lo cu. Cucaah cun Bawipa bia kan ngai lo hi te Jesuh lamhruainak kan zulh ṭung lo. Minung lungthin nih kan duh paoh pei kan tuah ko hi. Khrihfabu chungah ha ca ha mit ca mit pei kan tuah ko hi tiah kan chim cuahmah mi hi nan pemh duh lo le si. Bawipa nawl ngaih lo si ahcun Israel mi kong vial nan pemh fawn. Israel mi kong te nan pemhmi te kha zeidah si? Bawipa duhning ah an um caan si ahcun teinak a pek ko hna timi te kha nan pemh fawn tung. A si ahcun Lai miphun Chin miphun hna te Jesuh siangpahrang si tikah hin nawl kan ngeih lo ahcun zei ral dah kan tei hna lai konin Jesuh cawnpiaknak lam te kha zul u sih law, Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak te tu kha zul u sih law, Baibal chung ummi te tal kha zul u sih law, cu tikah cun Bawipa zaangfahnak cu kan hmu hnga lo maw? Asinain kan zulh lo tik a si ahcun zei khuaawng dah an pemh lai? Tuak hmanh u law. Kha bantuk tete kha nan van ruah thiamnak ning te kha mu theihthiamnak te kha kha bantuk te kha van hngalthiam hna usih law Rom ah fiang tein a kan cawnpiak ko cu Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak kan zulh lo a si ahcun a phichuak thihnak si ko cu. Thiang Thlarau lamhruainak cu kutthlir te hnem lo Minung tam deuh duhnak um lo. Democracy um lo cu. Tuak hmanh u. Atu cu democracy bak. Vawlei uknak bak cu. Vawlei pennak, Satan pennak bak cu. Democracy timi cu Satan pennak bak cu. Nan van theihthiamnak ding ahcun zei ruangah kutthlir duhnak tam te hna in rianṭuannak cu Bawipa Pathian pennak siangpahrang ai ser i bawi ai sermi hna nih cu bantuk an kal lo cu. Siangpahrang le bawi ai sermi cu Jesuh cawnpiaknak zulh ding, Thiang Thlarau nih cawnpiak ding, lamhruainak zulh ding, cucu a phichuak nunnak cu si cu. Cucaah cun Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak kha nihin ah kan zul ti lo cu. Democracy timi cu Bawipa lam zulh ti si ti lo cu. A tlaumi hna Bawipa Jesuh hi kan siangpahrang ka nih an ser an i ser lai nain a bia kan ngai la lo. Bawi ah an i ser lai nain an ka in bawi ah an i ser tak la lo an lungthin in. A bia an ngai la lo. Anmah nih an i siam chom ko la. An duhmi kha hmunkhat ah kan tuah hna lai ti si ko cu. Khrihfabu nih nan tuahmi khi khikhi nan kaltak lo a si ahcun zulh dingmi kan chim cang hna lai. Khi nihin ah Khrihfabu pi nih a zulh pi khi an tuahmi phung le phai vialte khi an nan hrawh dih lo si ahcun Bawipa cu nan tong bal la lo. Cucu nan hrawh hmasa hau. Nan zulh ding, nan zulh phung a dingmi zulh ding cu kan chim law tiah timi biafang te ah khan Khrihfabu nan nunning vialte khi nan rianṭuan ning democracy nan kalnak vialte kutthlir duhnak Bible a um lomi lawngte nan tuahmi khi nan hlawt hmasa lo ahcun zeitik hmanh ah Bawipa hmai nan tong kho la lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu vei ah Paul zong nih a kan cawnpiakmi cun mi vialte hi an thih tikah siseh an thih lo zongah a thi lomi an um zongah ka hmai hrimhrim ah an bia na chim cio lai timi khi nan pemh lo ruang si ko. Atu ah pemh u law Bawipa Jesuh nih amah nawl si cu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna khi Khrihfabu duh paoh khua nan saknak vialte khi thi u law bana bia Bawipa Jesuh nih ka hmaika zong um hlah direct in kal ko an ti hna cu law ho nih dah nawl nan pek khawh ziah Bawipa na bia na let nan ti kho lo cu cu bang te hna cu nan van pep lo ruang tu ah khan si ko cu Lai miphun hi ka pawng zong a chuahpi hna lo riannak in khattelei khin kal beh hna seh tiah ti hna selaw in ti hna selaw nan thei ti lo cu kha Bawipa nawl pei cu Jesuh bia amah nawl si cu. Cucaah cun pei zoh hmanh u kannih cu ee kha a fa si cangmi Pathian fa ser si cangmi hna cu tiah nan hei ti cu mu min ṭial cangmi kan si ahcun tuah hmanh u mu a duh le hnawh khawh a duh le hnawh khawh zei ruangah Bawipa nih nan ka hlawt kan hlawt ve hna lai tiah ti cu tuah hmanh u law Khatiang khan nan pep lo cu nawl ngeih duhnak te kha nan ngeih lo caah khan khatiang zong kha nan hngalh khawh lonak cu cucaah cun zulh a dingmi zulh ding te kha na kan cawnpiak lo e nan ti tikah hin pakhatnak ah cah kan duhmi hna cu chimh kan duh hna cu Khrihfabu nan nun ning vialte nan hlawt dih hang. Nan tuahmi thil kip khi nan hlawt dih hang. Nan ngeih khih bak hang. Nan mertak bak hau. Nan tuah ti lo bak hau. Cucu pakhatnak nan tuah dingmi. Cu hnu ah cun cawnpiak ding nan duh si ahcun Bawipa nih a kan chimter ṭhan te lai. Cucu Khrihfabu Bawipa Jesuh hi a hmaika tong kho ve ko ning. Hi ka nun chung te hin tong kho ve ning. Nuam tein khuasa ve ning. Lunglawm tein a hmai te hmu kho ve ning. Lawmhnak in khat ve ning. A tette hi si ve ning ti na duh si ahcun Khrihfabu nan cawlcangh ning vialte na hrawh dih hau, na kaltak hau. A kaltak lo paoh cu nan tong bal la lo. Nan duh caan ah nan duhmi a tlin caan ah nan von lawm lai i chikkhat te si ko lai. Cucu cuticun Bawipa ṭha nan ti lai i a donghnak ahcun harnak phun zakip tonnak te kha hong si ko. Cucaah cun hi zawn te ah hin van i chimh hna van duhmi cu nihin ah kan zulh phung kan zulh dingmi tiah nan van timi te ah hin Khrihfabu kong hi pakhatnak ah van i chimh hna ka van duh. Khrihfabu nan kal tawn ning nan kal si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang cu a zeiti hmanh nan tong kho la lo timi te zong hi van i cah hna ka van duh. Cun vei ah thih hnu ah kan chim kan konglam hi kan i chim cio te lai timi Bawipa nih a kan cawnpiakmi biafang zong ah hin chimh kan duh ṭhan hna cu nan lung a fim khawhnak ding ah chimh kan duh hna cu ka hmaika hong ti hna hlah selaw ka dang lei ah va chia hna tiah ti khawh zong kan si timi zong hi philh hna hlah usih timi te kha van i cah hna ka van duh. Ka zawn te hin kanmah duh ning paoh in khua kan sa. Zei ruang ah dah zeitluk in dah Lai miphun Chin miphun hna hi kan kal um ning kan ṭhut dir ning hi kan palh cang ti si ahcun zoh hmanh u. Isaiah a ngan 59 a hme 14 in 15 chung te lawng kha tlawmpal tein ka van chim ta lai i cuticun kan van i hngalh khawhnak ding te hin mu kan lung a hung fim lai. Minung hi zeidah kan si, zeitindah kan ṭhut kan dir timi te kan van i hngalh khawhnak ding caah Isaiah ngan 59 hme 14 15 dit zoh hmanh u, mi hna nih an chimmi mu an sual an phuannak i an chimmi te a tam tuk lai ca khan 14 15 te lawng ka rak chim lai i cucu mi nih an sualnak an phuannak cucu nihin ah kan kong ah a hong tling tukmi nan van i fian khawhnak ding te ah khan Isaiah ngan 59 14 15 dinnak cu kan ṭhawl i a hmaanmi thil nih a naih in a kan naih kho lo. Cucu ṭha tein rak ka ruahpiak mu. A hmaanmi thil nih a naih in a kan naih kho lo tiah ti. Cun zeidah um rih? Zapi i pumhnak hmun ah khan ti biatak cu zeihmanh ah rel a si lo i biaceihnak hmun ah khan ti dinnak zeihmanh a um lo. Biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caah ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mi mihrut an mihrut ah rel an si an ti kha mi hna nih an phuan ning hi nihin ah Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu i pumhnak zapi i pumhnak hmun hin nan tlinter ve ko lo maw? Ka nan tlinter mi nan theih maw? Ka van relmi chungah khan zeidah kan hmuh hna kha zoh hna usih kha. Lai, Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu zapi i pumhnak i pumhnak ah dinnak cu ṭhawl a si ko lo maw? Tuah hmanh u. Dinnak cu ṭhawl a si ko lo maw? Dinnak a duhmi, a chimmi cu ṭhawl kan si ko lo maw? Tuah hmanh u. Kha thleidannak a um lomi thil tuahnak nih a naih in a naih kho hna maw? Khah tuah hmanh mu. Thleidannak a um lomi thil tuahnak nih ti a naih in a kan naih kho maw? Tuah hmanh u. A kan naih kho bak lo cu, a kan naih kho bak lo cu. Khah tuah hmanh u. Cun pumpak in bia kan i ceihnak le ti ramchung ramleng a ummi hna nih ti bia kan i ceihnak ah dinnak cu a um maw? Kha van ruat hmanh u. Dinnak cu um maw? Naisai a um lo cu um lo a mak tuk. kan sining in biatak chim cu ti a tlawm tuk hringhran a tlawm tuk hringhran ko lo maw kha hika zawn tiah biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caan ti kha mu. Zong hmanh u, kan sining in biatak chim cu ti a tlawm tuk hringhran ko lo maw? Ṭhatlonak, ṭhatlonak tuah a duhmi maw an tam? Bawipa, Bawipa duhnak a tuahmi dah an tam kha van ruat law hngalh van i zuam hmanh u. Hi zawn ah hin kan hmuhmi cu mu tuak hmanh u mu. Ka zawn ah hin ṭhatlonak a tuahmi maw an tam, Bawipa duhnak a tuahmi dah an tam timi cu kan van relmi kha sim cu mu. Kan sining in biatak chim a tlawm tuk tikah zeidah kan hmuh kan zoh hna lai. Isaiah nih a chimmi ah hin zeidah kan hmuh? Biatak chim kha a tlawm tuk caah ti cu mu zeidah kan hmuh ti si ahcun zoh hmanh u. Bawipa duh lomi a tuahtu le ti a tuah duhmi an tam timi kan hmuh cu. Hika zawn te ṭha tein zoh hmanh u. Bawipa duh lomi a tuahtu le ti tuah a duhmi hna Bawipa duh lomi tuah a duhmi hna kha an tam timi kha kan hmuh khawh bak kan hmuh khawh bak kha kan hmuh ti tuahtu te duhmi an tam timi kan hmuh. Ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mihrut ah rel kan sinak le kalsual ti kan sinak cu a si kha tuak hmanh mu. Cucu ṭha tein ruat law Bawipa nih nan ruah ning in te nan ruah ning in ruah hi a ka senh ve ti lo. Hi zawn te ṭha tein ruat hmanh u. Ṭhat lonak tuah te zei ruangah deh si ti si ahcun zeidah hika zawn hin kan hmuh ti si ahcun biatak chim kha ti a tlawm tuk hringhran caah ṭhat lonak tuah a duh lomi cu ti mi mihrut ah rel an si an ti cu kha tuak hmanh u. Hihi nihin ah Lai miphun Chin miphun hna cungah Khrihfabu zapi i pumhnak ah tling bakmi cu zei ruang ti si cun biatak kan sining in biatak chim kha a tlawm tuk kha. Minung pa zeizah dah chimtu kan si zong hmanh u. Bible ca hi biatak an ti dih lai. Phungchimmi tam tuk an um, evangelist tam tuk an um, thawngtha chim an tam tuk, Pathian rian tuan kan tam tuk. Asi ahcun biatak kan sining cu a chimmi an um maw? Khrihfabu zapi i pumhnak ahcun kan sining tein biatak a chimmi cu an um maw? Tuah hmanh u mu. Nan theih tuk ko cu kha. Sining bak i biatak a chimmi cu kan tlawm tuk caah dawkaw mi nih cun zei tuah dah an duh ti si ahcun ṭhatlonak tuah lawng te khan duh. Nihin a Lai miphun Chin miphun hna cungah a tlung ko lo maw? Zeitluk dah ṭhatlonak lawng te tuah an duh, an tuah cuahmah. Pastor hna zong nih hruai cuahmah. Zei thei lo te cawnpiak, sualnak i kalpi, thihter, zeitluk in dah tuah an duh. Cu tikah cun Bawipa duhnak tuah a duhmi, Bawipa nih a duh lomi a thei i a tuah duh lomi hna kha mihrut tiah na kan ti. Kha tuak hmanh u, mihrut a kal sual na kan ti cu. Tuak hmanh u mu. Zeitluk in dah Bawipa bia kan ngaih tikah hin Bawipa duh lomi tuah hi kan duh lo. Bawipa duhmi kan tuah tikah cu tlawmte a tuahmi hna cu hehchet tiah na kan hrem ve. Tuah hmanh u mu. Mah kanmah kan hngalh lomi Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat ta hmanh u. Khua rak ka ruah piak ta u zoh hmanh u. Duh ko khua nan sa cu Jesuh bia ngai duh bak lo ral nan doh tikah hin zeidah a chuak? Harsatnak phunphun a chuak si lo mei? Ṭha tein ka ngaihpiak mu. Nanmah bia lawng hi bia nan ruah cu. Nannih zong nih Bawipa nawl ngai lomi nih nangmah bia lawng bia nai ruah nan ka ti ve lai. Natein ruah ding a um. Kha Bawipa bia nan ngai duh lo. Jesuh nih cawnpiakmi nan ngai duh riangmang lo i ral nan thawh tikah na kanmah nawl ngeih lo ruangah a si timi kha nan i theih duh lo. Nan hna nan phih. Evangelist hna nih, pastor hna nih i chimh i cawnpiak lo tikah, aupi um lo tikah cun zeidah ra ral nan tho. Ral nan thawh tikah cun khualram kha mipi nih harnak, kan u kan nau hna nih harnak tam tuk an ton. Hlan ah cun tingkhat kan rak bawmhmi hna kha zeidah a ra cang ti si cun tinghra an za ti lo. Tuak hmanh u. Cutluk cun Bawipa bia a ngaimi hna zong kha cutluk cun harnak na kan pek cu cucu kannih cu kan chimmi hi Bawipa nawl ngaih ding lawng kha kan i chimh hna cu mu. Zeidang kan i chim hna lo cu Bawipa na duh lomi cu cu bantuk in Bawipa nih thil a tuah timi lawng kan i chimh hna cu mu. Asinain nannih nih cun zeidah nan tuah ti si ahcun Bawipa duh lomi pi kha tuah ve u nan tuah lo sin nan thi lai harnak kan i pek hna lai cu bantuk kha bantuk ṭhatlonak nan cung kan tuah lai tiah nan timi hi zeitluk in dah mah le mah nan i hngalh lo tuah hmanh u zeitluk in dah nan sual tuah hmanh u Cucu zeitluk in dah nan sual timi hi hngalhter kan duh hna. Mah le mah i hngal pah tuah u. Bawipa doh duhnak a theimi hna Bawipa na duh lomi nan tuah tikah harnak phunphun nan chuahpi. Cu tikah cun Bawipa nawl ngaimi hna nih misifak tete hmuh tikah kan zoh kho ti hna lo i heh tiah Bawipa nih a kan fialmi te kan tuah. Cu tikah cun nannih nih nanmah duhmi kan tuah ti lo, Bawipa nih a duhmi si lo. Tiah kan theih Bawipa nih kan chimh tikah cucu kan tuah lo tikah cun na kan ṭhihpheih thulh. Tuah hmanh u nan ṭhihpheih hna. Harnak nan tong lai, kan i zohkhenh hna lai lo nan hei ti. Tuah hmanh u cutluk i miṭhalo nih cun zeitindah ram ṭha si cu nan duh khawh? Tuah hmanh u. Cutuk i hruaitu le mipi a ṭha lomi lungput a neimi nih cun zeitindah thluachuah hmuh cu kan i timh ngam? Ral tei cu kan i tim ngam tuah hmanh u mu. Kan sining te van hngal pah tuah hna usih. Cucu ruat hmanh u, ruat hmanh nan ka nan i cip ding cu. Bawipa duhnak a si lomi nan tuah tik khan nanmah te nih tuah ding cu. Sinatein duh paoh zei thei lo nan hlenmi hna khi Bawipa nan cawh ve te hna la cu. An nunnak khi an cawh ve te hna lai. Harnak an tonmi khi Bawipa nih an cawh ve hna lai cu. Cucaah Bawipa lam, Bawipa duh lomi thil a tuam paoh cu an innchungkhar ah harnak phunphun tong ko la cu. Ka chim tawn, an ton cuahmah taktak. Ha. Keimah ka unau lila hmanh nih an ton cu. Kha tuah hmanh u. Bawipa duh lomi thil an tuah cuahmah tikah hin an fale zong nih harnak ton. An fa nih harsatnak an ton. Cucu an ton cuahmah tu hi. An pa nih Bawipa duh lomi thil hi a ṭuan tikah a tuah tikah a nupi zong nih ton. A fale nih zong nih ton lai. Nu le pa nih Bawipa duh lomi an tuah tikah fale nih an ton lai. A phunphun an ton lai. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiak i ka chim cuahmah ka kalnak ka chim. An ton cuahmah. Kir cu zong an duh lo. Kha tuah hmanh u. Fale zawn hmanh an ruat ti lo cu. Nupi le va le fale zawn zong kha an ruat kho ti lo cu. Bawipa bia ngaih lo kha na thim bak ko cu. Cucu pei a fak tu. Bawipa nih an thlah piakmi hna bia te ngai u law. Mah cun lam dik nan zulh dingmi cu pakhatnak nan zulh dingmi Khrihfabu nan nunning nan ṭhut nan dir vialte khi biahlaw kaltak u. Nihin ah Chin Miuta nih kan tuah nan timi te hna khi kan chimh cang hna kha hlan ah. Bawipa nih Chin Miuta hi ka duhmi hmun si lo hi. Nawl a ngai lomi hna, duh paoh khua sak a duhmi hna nih an ni nuamhnak hmun si tiah a ka cawnpiak i cucu ka chim cuahmah ve. Cucun nihin ah cun Bawipa ka duh ka dah a timi hna kha an kal thluahmah ni nuam ko cu. Kha tuah hmanh u, Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi cawnpiak ding hin pei nifatin Bible ca rel hauh cu. Tuah hmanh u, nifatin Bible ca Genesis biathlam tiang rel lengmang hau ee. Bawipa mithmai kawl hau ee. Cun nan theih dingmi cu nihin ah cawnpiaktu nih hlan ah cun kan pale nih Pathian pennak thawngṭha hi lungthin chunglei in remhnak kha an rak kan cawnpiak i lenglei ah a langmi theitlai kha hmuh ding kha an rak kan cawnpiak. Asinain Bawipa nih a cawnpiak cang i te atu kan dirhmun te mu atu kan dirhmun te bak ah hin lenglei i kan tuahsernak vialte kaltak in chunglei Bawipa nih remhpiak ding kha zaangfah dingmi kha Bawipa nih ka chimtermi si cu. Kha tuah hmanh u chunglei remh hmasa lo cun zeitindah lenglei ah langh khawh lai timi te hna rak i cawnpiakmi si kha ṭha tein mi kong te thuk deuh in va ruat hmanh u. Lai a nawngmi lungthin khi lai nawnnak a kaltak lo si ahcun Bawipa nih a zaangfah kho lo cu a lungthin kha a kaltak tikah khan Bawipa hi na duhmi si lo ti ka kaltak, ka tuah ti lai lo a ti tik khan a lungthin Bawipa na zaangfah lai i mah kha khan ai rep thluahmah dingmi si cu. Cucaah lenglei in chunglei ah remhnak ding kha Thiang Thlarau nih bawmh ding zaangfah ding a si cang ee timi te kan chimmi te kha rak pemh pah u law. Cuticun nihin ah lenglei kan sual lenglang kan sualnak hi i remh hna usih law chunglei Bawipa nih a kan zaangfah dingmi te kha kan i cawnpiak hna lai timi te kha van i theihter hna ka duh. Bawipa nawl a ngai lomi hna nih ral an doh tikah harnak phunphun kan ton mi tete hna hihi Bawipa nih a kan chimtermi si i Jesuh bia kan ngeih lo tikah hin zei kan ti lai harnak phunphun kan tong. Jesuh bia a ngai lomi nih ral dohnak an tuah tikah hin thil tam tuk Bawipa nawl ngaimi hna kan tong ve cu. Cucaah cun khua le ram ah harnak phunphun kan ton ruang khan Bawipa nawl ngaimi hna kha thil tampi a phunphun harnak kan tong ve. Cucaah cun hi zawn te ah hin Bawipa nawl a ngaimi hna hi duh paoh in kan timi hna zong hi khua rak ruat ve u law timi te kha nawl ngai lomi hna kha nawl ngaihnak ah i thleu i thleng ve ko hna usih. Jesuh bia ngaihnak te khan i thleng ve ko hna usih timi te kha Bawipa Jesuh bia a kan chimtermi te kha rak ngai ve ko u timi te kha a donghnak ah ca ka van duh hna. Hi bia a theimi vialte hna Bawipa duhnak ai thim vialte hna cungah khuaruahhar Bawipa ṭhawnnak nan cung cio ah phan ko seh.